皆さん、英語のソータです。Hi, it's Reilly. It's January 14th in our mind. Right. So, 2 weeks already passed since the new year started. Can you imagine what you will be doing now? Weird sentence. I'm probably cold. Oh, I imagine it's very cold. Yeah. It's so cold in Kagawa, especially at night. Yeah, lately it's been really cold. I think. Really? Yeah. Not like this last year? I don't think so. Really? I think what was it? Like last Sunday, it was below zero. Which I think is pretty rare for December. Really? Yeah. Sorry. 3 weeks ago it was below zero or whatever. It's so confusing. Yeah. はい、皆さん、一応今僕たちは1月14日っていう設定、年を越している2023年の世界軸を生きてるんですけれども、一応今まだ2022年の世界軸なんですね。なので、ちょっとすごいウィアードなセンテンスで、今何してると思うっていうセンテンスは、今2022年の12月27日なんですけれども、この2023年1月14日、どう僕たちは生きてるだろうかっていうところをね、ライリーに聞いてました。で、答えは多分寒がってると思うっていうね、それ今もちゃうかって思うんですけど、香川は本当に寒いです。さっきね、ちょっと廊下出たらもう寒いみたいな。こんな寒いことなかなかなかったらしいですけれども、ね、氷点下になってるらしいくらい寒いので、ね、3週間前言ってましたけど、今日もめちゃくちゃ寒いです。そんな寒い中ででも、1月14日という世界軸を想像しながら、今日も収録していきたいなと思います。So, are you ready, Reilly? Yep. ソータとReillyの台本なし英会話レッスン Episode 213. Alright, what is the topic for episode 213, Reilly? Yeah, it's making a mindset in this time. はい、今回のお題は君たちはどう生きるかです。Just kidding. この現代の社会でどのように生きていけるかっていう、ちょっとこれねタイトル難しいんですけれども、僕が尊敬しております宮崎駿師匠がね、ちょっと宣伝させていただきますよ、宮崎さんのために。今年2023年のどこかでね、君たちはどう生きるのかっていう新しい作品をお出しになるということで、結構今回のタイトルとも似てたので、ちょっとねジョークも兼ねて混ぜさせていただいたんですけれども、僕たちのこの作りたい意図としては、3年間のパンデミックを経て、今いろいろと感じていることがあると思うんですよ。前に進まないといけないところ、でもまだ進めてない方とか、いろんな複雑な思いってあると思うんですよね。これが正しいのか、どうしたらいいのかとかね。っていう中で、あくまで僕たちの個人的な見解にはなるんですけれども、こうやって今は捉えて、今年は生きていけばいいんじゃないかっていう、あるいはそれを皆さんに投げかけて、どういう思いで皆さんは今毎日を過ごしていらっしゃるのかっていうのを一緒に考えていくことで、今年の過ごし方っていうのがまた変わるのではないかなと思いました。そういう意味で、君たちはどう生きるのかっていうのをサブテーマにしながら、僕たちがどう生きていけるのかっていうのをね、ライリーと話していけたらなと思います。So the real meaning of this title is how we can live in this modern society, or in this time, I mean, because we already experienced 3-year pandemic situation, and then we learned a lot, but still we have lots of things to think about, and then sometimes we can move on. And sometimes we're not really sure about the right things. Right. So from our perspective, how can we live? That's the topic we can focus on today. Mm-hmm. So, in general, about anything, if you're asked, how should we, live in this time? What's your mindset like? I guess kind of how you want to live to some extent, as long as it doesn't hurt other people, Yeah. How about you? But in your case, what's your mindset? What do you mean as far as how do I want to live? Or how are you living every day? How am I living every day? That's a good question. I mean, I think, like, for the most part, I try to live every day in the moment, more or less. I try not to live
thinking about what's going to happen very far in the future or, about what I did in the past. I try to just do things as they happen for the most part. Okay, then if we don't decide the specific, area or specific, the discussion topic, maybe it's hard for us to discuss. So I think about pandemic situations, all the time it's related to, wearing a mask or not. Sure. And then if I could, I didn't want to, talk about this because this is a sensitive one and then everyone has a different, way of thinking. But I think now it's really good for us to discuss. So from your perspective, wearing a mask or not wearing a mask, what's your mindset like? Yeah, so I do wear a mask when I'm in public. I would prefer not to, I think. If it were completely up to me, I would not wear a mask. Maybe if I was in a very crowded place, but in general, I wouldn't. Yeah. But yeah, so now I do, like if I go to a store or something, I do wear a mask. But when I'm, walking on the street or something like that, I generally don't. Usually, I'll have it like on my chin, Yeah, so that's what you meant. Like, we can decide what we want to do. Right. And then, we don't need to feel obligation or like forced. Yeah, I think ideally. Ideally. But I do feel some obligation. Like I said, if it were up to me, I wouldn't wear a mask. But everybody does. And it's kind of like the polite thing to do, So. OK、ちょっとまずここまで訳したいなと思うんですけれども、まず大きなテーマとしてね、今のこの世の中でどういうマインドセットで毎日ライリーは生きてるのかっていう、生活してるのかっていうね、質問を今しておりました。で、ライリーから最初に返ってきたのは、自分が思うやりたいことっていうのを今やっていい時代なんじゃないかと。to some extent。って言ってましたかね。それ打ってもらいましょうかね。to some extent、ある程度まで大体のその度合いまではもうある程度まではやりたいことを自分で決めていく時代になったんじゃないかと。で、for the most part っていうのも言ってましたね。あと more or less。これいい言葉ですね。for the most part I live in the moment、more or less って言ってたかな。Yeah. 大体はとかっていう大体の部分はっていう時に for the most part コンマ後ろに文章っていう形で言えますね。で more or less っていうのはこれはまたインスタグラム台本なし英会話レッスンに載せますけれども、ちょっとお待たせしたらすいません、どっかで載せますけれども more or less 多かれ少なかれって感じですね。多かれ少なかれそんな深いこと考えず今瞬間瞬間を生きてる感じなので自分がやりたいことを今やればいいんじゃないかと。でもなんかこういう聞き方だとあんまり具体的に話が展開していかないなと思ったので、本当はここに触れたくなかったんですけど、やっぱりパンデミックっていう状況の中でやっぱり切り離せないこのマスクをつけるつけないっていうところでライリーに質問をすれば何か見えてくるものがあるんじゃないかなと思って質問をしました。で、ここからいろいろマスクのお話とかなると思うんですけど、一見解として捉えてくださいね。なんか僕これもなんか公にね言うのももう繊細な時代になってきてるしっていうのも思うのでどうかなとも思うんですけど、ディスカッションがしやすいようにねシェアをしたいなと思います。で、ライリーが言ってたのは理想としてはやっぱり自分がやりたい時にしてやらないでいいって思うところでは外したいっていう思いはあるけれども、やっぱりなんかオブリゲーションっていうのは感じてしまうと義務感っていうのはね。なのでライリーも人が多いところではやっぱりみんながしてるからしなきゃってなるし、でもそれと同時に、政府もね外ではもう外してもらって大丈夫ですって夏の時にも言ってたように、基本的に今外でもね外していい時代だとは思うんですよね。なのでライリーも外では外していると。でね、なんかね僕絶対復帰したらこれ言おうと思ってたのがね、なんかそもそもマスクって
つけるべきですかつけるべきじゃないですかみたいなこのもう二者択一のどっちかのこういう質問ってもう今の時代そもそも必要なのかなって僕すごい思うことがあって、今のこの質問もライリーはどうしてるとか自分はどうしたいっていう僕も聞き方をしたんですけど、すっごいなんかこうお休みの時に感じてたのが、いまだにこうすべきだああすべきだって言ってる人たちが芸能人も含めテレビも含めなんかまだ多くて、なんかそれがなんか新しいこう先に進んでいかない理由なのかなって僕は思ったんですよね。なので今回このエピソードを作りたかったのは、その新しいちょっと視点を盛り込みたかったんですよ。それはちょっと英語で言いますけど、So while I was having a break, I was always thinking like in Japan, still people were, arguing over wearing a mask or not wearing a mask.Like we should do this or we should do that. But I was always, thinking now it's not the time. Now we already moved on. Right. And then as you said, everybody has a choice or everybody has our different way of thinking. Sure. So, I thought it's a kind of, I thought it was not a good idea that people were, in the first place, discussing wearing a mask or we should wear a mask or we shouldn't wear a mask. Okay. Yeah, that's why I asked you, like, how about you? Do you wear a mask? Not Right. like do you think we should think? Right. We, everybody. Yeah. So, one of the reasons why I wanted to make this episode was that by sharing this idea, like everybody has a, own choice. Right. So we shouldn't decide or we shouldn't discuss we should do this or we shouldn't do this. That's why, I wanted to make this episode as well. Yeah. Yeah, I don't know. I might disagree a little bit. I think we should discuss. Oh, really? Yeah, but I think the discussion should only be a discussion, not you shouldn't try to force people to do anything. That's the thing. You can say like maybe better than we should do this, or it should be should we do this, like a question, and then you discuss, and then if people have different opinions, that should be okay. Nobody should try to make anybody do something they don't want to do, for the most part. Yeah, don't get me wrong. That was my point as well. Okay, Like, yeah. Of course, we can discuss or we can say anything, but by having those discussions, people are kind of forcing each other. Oh, Sure. you should do that, or Right. you shouldn't do that. More an argument than a Right? discussion, maybe. Yeah, That's what I meant. Yeah, So yeah. I think me and you, same idea. It's Right. So not only about wearing a mask, like we should get vaccinated or we shouldn't get vaccinated, Right. or lots of things like that. Yeah. So Traveling, going to restaurants, and Yeah, all yeah. that kind of stuff. Yeah. Can you come up with anything else like that? Yeah. What else was there? Traveling, going to restaurants. We're not going to restaurants. Well, I right. mean, Don't go to restaurants, right? What else was there? Traveling, vaccination. Those are the major things. Yeah, I think so. 一旦ちょっとここで訳したいなと思ったのが、そうなんかね、in the first place っていうね、表現を打ってもらおうかなと思うんですけれども、なんかずっと僕お休みの間とかに思ってたのが、いまだにこう SNS とかでこうすべき、ああすべきみたいなディスカッションがいろんなトピックでなされてることがあって、まだコロナがやっぱ始まった頃ってね、やっぱりまだそういうディスカッションってあるべきだったと思うんですよね。こうみんなが分かんないものだったので、やっぱりマスクした方がいいよねとか、そういうこう何々すべきだよねっていう考えってあってよかったと思うんですけど、その逆もそうですよね。でも今もうこういろんな状況もちょっとずつ良くなりつつあって、こういろんな人それぞれがいろんな考えっていうものをこのコロナに持ち始めた時に、果たしてこうすべきああすべきっていうディスカッションって僕必要なのかなって思っちゃうんですよね。で、ライリーが
僕はもともとちょっと英語の説明の仕方が悪かったんですけど、そういうディスカッションはする必要がないイコール、そういうディスカッション自体をする必要がないってライリーが取ってくれたみたいで、あそこはちょっとディスアグリーですべきだとは思うんだけれどもって言ってくれてたんですけど、結局はライリーと僕価値観一緒だったんですけど、お互いにこう強要すべきじゃないっていうね、こうあなたもこうすべきああすべきっていう、僕がもともと言いたかったところもそこです。ディスカッションをしてこれが正しいあれが正しいってなんかこうなぜ決めちゃうんだろうなっていう、なんか世の中的にすごいなんかまだそれを感じるんですよね。つまりマスクをしてない人に対してマスクはすべきだって攻撃する人もいれば、逆もそうですよね。マスクをしてない人たちに対してマスクをすべきだっていう、もう今ってもう時代の流れ的にそこじゃなくて、それぞれがどうしたいか、それぞれがどういう価値観を持って今を生きるかっていう時代になってるんじゃないかなって僕は思ってたんですよね。なのでこれをちょっと皆さんにシェアすることで、お互いになんかこう強要し合わない世の中っていうのが作れるんじゃないかなと思って今これをお話ししてます。And not only about this, for example, vegetarian stuff or, religious stuff, you should do this or we shouldn't do this. Right. And kind of all the stuff that happens on Twitter. Right? Yeah. And then one of the things would be this, coronavirus stuff. Right. So, yeah, I just wanted to tell everybody that, we have our own choice and then perhaps it might be better not to force each other. And then, you should do that or we should do that. Yeah. Yeah, that was just my idea. But how about you? Do you have any ideas on this, conversation topic? Yeah, I mean, I think you're right that it would be better not to force each other. But I do understand, like, if you feel something is very important for everyone's good or everyone's health in the case of pandemic stuff, or I don't know, the good of animals in the case of vegetarians or something like that, then I understand why you would want to convince people to do the right thing or what you think is the right thing. But yeah, it's also kind of hard because people are able to make their own choices, and I think should be given that kind of freedom. Yeah, I think, especially my idea is, about this pandemic stuff. So if, people are, distracting environments, what was Destroying? that? Destroying environments, and then if we should do something, we can say, oh, we shouldn't do that, or we should stop that if possible. But, my point is about this, not wearing a mask or wearing a mask, going outside, not going outside, I just want to make an environment where people can accept each other or each idea. Yeah. But what do you think? Like, still, some people are, for example, saying, oh, you shouldn't wear a mask. Especially in the States that happens, right? Yeah. In the States, I mean, I think for the most part in the U.S. right now, people don't wear masks. And I think, if someone was wearing a mask in certain places, they might get told, like, oh, why are you wearing a mask? Don't wear a mask or something, even in, like, public with a stranger. What do you think about the situation? Yeah, I mean, I think that's very rude if someone is wearing a mask in public and someone tells you not to. Right? Or I mean, I think the opposite is a little bit rude too. If someone is not wearing a mask and someone says, oh, please wear a mask. Like, I don't know. I guess it's easier to just let them go. Right? Ignore them if you have to. That's what I'm saying. Yeah. そう、よかった。そこがちょっと価値観も違ったらあれやけど、それなんよね。なんか、こう、いまだにさ、こうマスクなんかしなくていいっていうのをわざわざさ、ツイッターとかでさ、こう言い張る方もいらっしゃったり、あるいは道とかもそうだと思うんですけど、マスクなんてなんですんねんとかね。それって、アメリカとか特にこうマスクしてる人が少ない国ではどうなのかなって思ったら、やっぱりライリーもつけてる人になんでつけてるの外しなよとかって言うと。で、それをライリーはどう思うのかっていう、ここが僕のちょっと聞きどころだったんですけど、やっぱりライリー的には rude
失礼だよねと。その逆もそうだよね。こうつけてない人に対してつけるべきだっていうのもルードだしっていう。本当に僕その言いたいのがそこなんよね。それぞれがやりたいことをやったらいいやんと思うねん。で僕はどっちかっていうとまた怖がりやから海外行っても多分僕絶対マスクしてると思うねん。I'm so scared. So and then I'm really cautious. Right. So maybe I would be, wearing a mask if I were in the States or anywhere in the Sure. world. Yeah. And I think that's okay. I That's think my so. choice, right? Yeah. But, people are always, looking at others' behaviors and then they try to decide. But I don't think it's a good idea for now. Yeah. If they want to wear a mask, they can. And if they don't want to wear a mask, they don't need to. Right. っていうね。そう、なんかこう、なんでそんなこう、なんでマスクしてるんや、それがおかしいとか、ってわざわざ言う必要があるんだろうなと。僕は多分怖がりなんで、海外旅行に行ってもマスクはするところでは絶対してると思うんですよね。で、人にどう思われようが、何を言われようが、どう見られようが、僕は多分するっていう。で、したくない人はそれでいいだろうし、したい人はするっていう、それでいいんじゃないかなっていうのが、なんか僕はずっとこう、公に発信したかったことなんですよね、このお休みの間。なんでみんなそれぞれやりたいことやればいいのに、こうすべき、ああすべきっていうのを、ね、公の芸能人とかも含め、テレビも含め、いろんなとこで言うんだろうっていうのがすごいあって。でも、but for example, you are, let's say, in the States or somewhere, and people are coughing a lot. Yeah. And then the person should be infected or something. Right. What do you think at that time? Yeah, I mean, actually, that happened to me when I was on the plane in America, I right? share that. Yeah, so when I was on the long flight from Japan to Texas, somebody who was seated probably about 3 rows behind me was coughing for like the whole flight. And he was far enough away from me that I didn't want to like say anything to him. Maybe if he were sitting next to me, I would have. But what would have said, please put on a mask. Oh, really? If you're coughing, I think, it's reasonable to ask somebody that. But I was hoping that like a flight attendant would say something, but she never did. And of course, I'm not sure it was because of him, but when I arrived in America, maybe 2 days later, I got sick. And it turns out I did have corona. So I think it was probably from him. I can't be sure, but yeah. In that case, do you think we can say that? What do you think if mean, they're coughing a lot? I don't think there should be rules of what you can and can't do. Like we're saying, like we're discussing whether we can do it or not. But I mean, I think if they're coughing. If they're coughing, I think like if you're polite and say, "Oh, would you mind please putting on a mask or something?" Of course, always be polite and kind. But yeah, I think I don't know. One way to look at it is you're not supposed to go on an airplane if you're sick. Clearly, he was sick, so he already made a mistake or did something wrong. Yeah, that's also what I wanted to share or, discuss. Of course, we don't want to force each other, and we have a choice. But if they feel, for example, they're infected or if they are in a situation where they shouldn't do something, they should have the responsibility for making that choice. So, for example, not go in there or, as you said, not getting on an airplane or wearing a mask or something. Right. That's the difficult part, isn't it? Yeah. Yeah, because it's up to the individual at that point to kind of police himself, and some people won't do that, I guess, That's the difficult part. Right. And that's kind of why I was hoping a flight attendant would say something, because if a passenger says it to another passenger, maybe could be a little rude, but if someone working on the airplane or maybe working in a store, like if you're in a supermarket or something and a staff asks you, "Oh, please, we ask that customers wear masks in the store," that's
reasonable. That's like a company rule or そう something, よ you know? ね。ここは難しいところなんよ。これもまあディスカッションしたかったんやけど、reasonable っていうのをね、打っておいてもらいましょうかね。That would be reasonable. それがまあ、理にかなってるというか、理想、理にかなってるっていうのがいい言葉ですね。あとは rows って言ってましたね。three rows Oh, yeah. behind you say? Three rows behind me or three rows back. I うん forget. うん Yeah. rows っていうのは列っていう意味もあるので3列後ろ。ライリーはねアメリカに帰った時に咳ごほごほする人に咳かけられてコロナうつっちゃったんですよね。Yep. っ Yeah. ていうそのエピソードもあったんですけど、次なんか僕がねすごい思うのが、確かにみんなそれぞれチョイスがあって、やるやらないの選択、例えばマスクをつけるつけないの選択ってあると思うんですけど、万が一本当にその人が例えばコロナにかかってる、咳めっちゃしてるってなった時、ここが難しいよねっていうね。なのでやっぱ思いとしては、それぞれがやっぱ責任を持ってやるべき時はちゃんとやる、でやらんでいい時はやらんでいいっていう、ここのね節度をちゃんと持ってほしいっていうのは大前提としてあると思うんですよね。なので僕もさっき最初にお伝えしてたのは、みんなも自由にねやりたいように自分で決めていけばいいとは言ったんですけど、やっぱりじゃあルールはなくていいのかっていう、フリーダムって言って自由って言って何でも自由でええんかっていうと、そうでないように法律があったり、警察これやったら警察捕まるよっていうのが一般的にもあるように、このマスクするしないに関してもやっぱり咳してる時とか周りの人に迷惑かけそうな時はやってほしいよなっていう思いはあるよな。そうなると矛盾してるやんと思われるかもしれへんけど、ここが難しいね。だから人になんかこう言いづらいし、It's so hard to say that to others, right? Yeah, I think so. For Then me. what's the mindset? That's the topic. これが大事なところやろ、今日のトピックやんか。What's the mindset? I mean, I guess my mindset is something like live and let live. You heard that? It's like a expression, right? To kind of leave people alone to do what they want, and hopefully they'll do the same for me. That's mostly my mindset, I think. But if they are in a trouble because of that, Yeah. See, that's the thing is こ like, れが難しいよな。 yeah. I mean, obviously because I did get corona, I should have asked him to put a mask on. It would have maybe helped me stay healthy. But I don't know, I guess my mindset of letting him cough with no mask if he wants そうやな。 was maybe it was a mistake. Maybe in that case it was wrong. I don't know. But yeah, 難しいよな。 you know, yeah. ここが難しいところなんですよね。で、これが分かってくださる方は分かってくださると思ってこの言葉を言いますけれども、なんかこうルール守ってる人が損するというか、こう真面目にやってる人が損するっていうね。なんかこうルール守らんような何の配慮もない人がこう自由に過ごしてこうバーってなる。特にコロナとかでその不平等性がすごい出たと思うんですよね。守ってる人はちゃんと守ってるのに、守ってない人は守ってないっていう、このなんか差で、僕もそのね前回のエピソードで話したようにすごいマインド的にやられたのもあるなって思いますね。なのでマスクもね、本当に僕は根底的に自分がここはやらなくていいと思うときは外とかはねやらなくてもいいと思うんですよ。こう誰も周りにいない。僕も正直道歩いてるときに人が周りにいなかったら道ではマスク今はもう通ってるんですよね。Right. でも電車に乗るとか狭いところに入るってなると自分が怖いからもちろんするのもあるし、してないっていうので人にこう不安感を与えるやろうなと。People might get worried Sure, because of yeah. not wearing a mask. Yeah, yeah, っ yeah. ていうところも考える人はやっぱちゃんと考えると思うのよね。こう自分がしてなかったら周りの人がこう思っちゃうやろなと思って僕はするんですよね。Right. でも考えない人って考えへんやん。自分のことしか考えてへん人ってこのパンデミック以前にも世の中にいっぱいおったわけやから、それが今コロナになってパンデミックになったことでそれが顕著にマスクしてるしてないで現れるようになっちゃったから、真面目な人はいっぱい考えてストレス感じて、分かる人はこの言葉ね分かると思うんですけど、なんかしんどい思いすることもあったと思うんですよね。なのでライリーのマインドセットとしては、やりたいようにさせておきましょう、もう仕方ないからっていうところもありつつも、僕のマインドセットは何やろな、
I think my mindset is everybody should be responsible. And then, although we have a free choice, Right. sometimes we have to be responsible. かな? Yeah, I guess so. But in that case, what do you do with people who are not responsible? About wearing a mask? Sure. But yeah. If somebody is wearing a mask, I can't tell the person in person. So maybe I will ask the, cabin attendant or somebody Okay. to say that. Yeah. Or, I don't know. Right. You see, this is the thing we're not really sure about, Right. What is right and wrong? We're not sure. Yeah. そう、これが1個前のエピソードで言った何が正しいか分からへんっていう、そういうところで真面目な人って考えてしんどくなっちゃうんよね。なのでライリーも言ってたのは、そうそう、キャビンクルーとかやっぱお店の人たちもそういうところを責任ちょっと持ってほしいのはあるよね。もちろん言いづらいのも分かんねんけど、めっちゃ咳しててね、そうなってる時はキャビンクルーの人が気を利かしてちょっと言ってもらうとか、やっぱり乗客同士で言ったら喧嘩になるしな。あるいはライリーが言ってた咳してたりとかちょっと今日やばいなと思う時は飛行機にそもそも乗らないっていう思いを人それぞれが持つとかね、それが僕が言ってた自由なんだけれどもそれぞれが自分の行動にちゃんと責任を持ってそれをやるやらないっていうのを考えていくっていう、そこなんかなと。なのでなんかこうね、一概にこれが正しいあれが正しいとは本当に言えなくて、僕自身もねどんな選択肢があってもいいと思うんですけど、やっぱり人に迷惑がかからないように選択はしてほしいなって思うのと、していきたいなって僕たちは思いますよね。So the conclusion is, even though we have a choice, we want to be responsible, and then we don't want to bother anybody else. Right. And based on that, we have a choice. That's my mindset. So I'll be careful of that part. Right. You? Yeah, I think I pretty much agree. Yeah. Pretty much agree. かっこいいね. Pretty much agree. I don't know. I think yeah, in practice, in reality, it's very hard for me to like tell someone to do something or tell someone not to do something. I can't maybe. Yeah. I think yeah, I don't know. So that's hard. I mean, even if I think they are doing something wrong and I think somebody should do something about it, it's often hard for me to be the one. Yeah. Or, they should know by themselves. Of course, yeah. Of course they should, but So, yeah. even before a pandemic, there were lots of people who didn't follow rules or something, but Sure. We couldn't see them. But now, of course, sometimes we did, but now it's so obvious that Right. Yeah. You know what I mean? Yeah. That's what I said earlier too. That's why it's hard, how we can handle this situation. って感じよね。さっき言ってたように、以前はそういうルール守ってない人がいてもスルーできた時代やけれども、今は健康とかね、それこそマスクしてるしてないでも咳するとか、そもそもさ、だって僕たちさ、小さい時にやで、親にさ、咳する時は口を押さえなさいって習わんかった？ Did you learn, like in Japan, I learned from my parents, like if you are coughing, please cover your mouth or something. Right, yeah. Right? 普通そういう風に習うわけやん。でも、なんかこう、そういうの習ってない人ってさ、もうって思いっきりするし、Right. そういう人に限ってマスクしてへんかったりするのよね。Yeah. なんかそういう人たちがなんかこう浮き彫りになった時代だからこそなんかこういうコントロバーシャルなディスカッションは出てきたのかなと思うけれども、とにかく言いたいことは頑張って生きていきましょう。We should live every day. 頑張りましょう。Sure, yeah. Okay. そう、何を後半言いたいんか分からへんかったけど、そうだから難しいよ本当にね。それぞれフリーチョイスがあるんやけど、Yeah. ルール守ってない人にもそれが当てはまるんかどうかっていうとそういうわけでもないし、でもなんかね、こうライリーが言ってたようにこうしてくれああしてくれって言えるわけでもないしっていう、
すごい厄介な時代になりましたけれども、なんかこのエピソードを聞くことで同じようにもやもや抱えてた方は、ちょっとすっきりしたって思えた方とか、あるいはちょっと配慮足りてなかったかもってね、もし思ってくださる方は、僕も含めですけど、もうちょっとこう周りにね配慮していこうとか、あるいはちょっと他の人に対してこう厳しくなりすぎてたかもって思う方は、ちょっとね、ライリーが言ってたように、みんな自由なチョイスがあるからやらせてあげようとかって思いながら、そんな感じでなんかみんながこううまく共存できたらいいなって思いながら、このエピソードを皆さんにお届けしたいなと思います。では今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。3 episodes Three episodes in a row. Yeah. この連続でっていう使い方もありますね。Yeah, I'm a bit tired. そうよね。ごめんね。That's okay. That's okay. We had to do. そうね、3連チャン連続でやりましたけど、ライリーは座骨神経痛にもかかわらずそうちょっとしんどそうでしたけれども、最後までお付き合いいただいてありがとうございました。皆さん、今日のエピソードの感想はね、また教えていただければと思います。僕は英語のソータという名前で、インスタグラム、ツイッター、YouTube やってますのでフォローしてください。ライリーはライリーサルバン XD で調べていただくと出てきます。Alright. ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。